Awendia, miyones di produktonan manera outo, wasmashin, smartphones, laptops, aircondition, ekiponan di zonido, kamera i hopi mas ta dependé riba computer chips, konosí tambe komo semiconductors. Anto na e momento ku nos ta papiando aki, tin un skarsidat grandi di computer chips ku no ta sufisiente pa satisfasé e demanda di e industrianan dje produktonan ya menshoná. A bira kasi imposibel pa kumpra un gaming console PS sinku. Toyota, Ford i Volvo mester a sea slow down òf asta temporalmente stòp e produkshon na nan fabrikanan di outo. E trahadónan di smartphone tambe a wòrdu afektá te ku Apple a atvertí e skarsedat aki lo por afektá e bentanan di su iPhone. Asta kompanianan ku no nesesariamente ta asosiá ku computer chips no a wòrdu di spar. Sierto kumpradornan ya a nota e problema aki. Abo a nota esaki? Bo ta na altura kiko ta pasando mundialmente? Wèl, e pregunta grandi ta, Ta kiko ta pasando anto? Kon bin tin un skarsedat di computer chips te ku esaki tin un konsekuensia negativo pa e mundu di teknologia i su alrededor? Wèl, bo ta haña sa esei awe. Kiko ta kiko amigunan? Mi nomber ta Wendell Toppenberg i awe nos ta presenta un edishon speshal i alabes serio ku tin haber ku e mundu di computer. Pues, kiko ta pasando? Wèl, e chipsnan ku ta den skarsedat ta kumpli ku vários funshonnan den produktonan moderno, anto hopi bia tin mas ku un den un solo aparato. Anto si e aparato ei ta kasi kla trahá i e falta djis e computer chips ei so, e aparato lo no por traha. E ta keda pará ei den fábrika. Por ehèmpel, un Ford Mustang so ta usa 3000 computer chips. Dus, si e outo ei haña 1000 chips, e no por funshoná. E mester keda warda te ora e haña su sobrá 2000 chipsnan pa e por sali for e fábrika i wòrdu bendé. Pues, si Ford mester warda 12 luna pa haña e computer chipsnan, e outo ei lo keda 12 luna sin por wòrdu bendé. Anto, nos ta papiando aki di un solo auto, hè? Awor, kiko a kousa ku tin un skarsedat grandi asina di computer chips òf semiconductors? Ya mi a tende bo bisa kaba, e pandemia di Covid 19. Sí, bo tin rason. E pandemia ta un dje kousanan ku a resultá den skarsedat di computer chips. Anto di mes, ora e pandemia a dal aden, Hendenan ku a kuminsá traha na kas tabatin mester di mas laptop, mas tablet i webcam pa kumpli ku nan trabounan na kas. Miéntras ku e fabrikantenan di computer chips a sera nan portanan durante e lockdown. Bo a komprendé e dilema? Mi ta kòrda aña pasá na 2020 ku un kantidat grandi di hendenan aki na Kòrsou tabata kore rònt Kòrsou ta buska webcam pa konektá riba Zoom. No tabata tin. Mientrastanto, tòg hendenan a sigui ta kumpra loke nan tabata por a haña, miéntras ku e fabrikantenan tabata lucha pa catch up eventualmente ku e demandanan. Pero huntu ku e pandemia a surgi otro problemanan ku a hasi e kos mas pior ainda. Mas resientemente, un winter storm na Texas a shut down e fabrikanan di semiconductorsnan, poniendo ku e asuntu a bira mas serio ainda. Texas ta un estado na Merka ku ta konosí pa produsí computer chips na gran kantidat. Bo a yega di tende di Texas Instruments? Wèl, esei ta un dje fabrikanan grandi na Merka ku tabatin un fabrika aki na Kòrsou hopi añanan pasá na Nieuwe Haven. Hopi di nos mayornan, tio ku tantanan a traha einan. Nos tur tabatin un famia ku a traha den planta grandi aki. Wèl, e kompania aki ku pa dékadanan ta produsí semiconductorsnan tambe a wòrdu afektá pa un mal tempu resientemente. E siguiente imágen ku ta data lat di añanan 60. ta komprobá ku nos hendenan di ántes aki na Kòrsou tambe a produsí aparatonan manera calculators ku a usa rònt mundu. Ake. Un bunita picture por cierto. Jammer cu mi no tin mas pa mustra bosnan. Pero a presenta mas problema. Un candela cu a surgi riba e planta di computer chip na Hapon tambe a causa tardansanan similar. Wel, ta hopi cos a sosode cu a aumenta mas tension mundialmente. Anto ta bon pa bo ta na altura ku ta masha difísil mes pa traha computer chips. No ta manera un fábrika di kose mount kapia esaki ta. Ta un proseso masha kompliká e ta pa por produsí semiconductors. E kos aki a afektá e mundu di outomotris mas tantu debí ku nan outonan ta usa masha hopi computer chips mes. Tira un bista na kontinuashon. Kiko ta pasando ku e fabrikanan di outo manera Ford, Toyota i asta Tesla? Pero kos no a keda te einan so. Pa añosnan e kosto di embargashon òf shipping no tabata algu ku e kompanianan di tech tabata wòri kuné pasobra e produktonan tabata relativamente chikitu, anto e suppliersnan por a fit Un kantidat grandi dje kosnan aki den un solo container di 40 pia. Pero, e kosto pa transportá un barku di container rònt mundu a subi sky high debí ku na e demandanan ku a surgi durante e pandemia preisnan a subi. Mandando un solo container di 40 pia for di Asia pa Europa den momentunan aki ta kosta 17,000 dòler òf 12,480 euro. E kos ta subi dies bia mas tantu kompará ku aña pasá, ora esaki tabata kosta solamente 1,500 dòler òf 1,101 euro. Inkreibel, no? Anto no lubida e situashon ku a surgi den kua un kantidat grandi di konteinernan ta pegá na e wafnan di Asia, poniendo asina ku ta bira mas difísil pa transportá produktonan rònt mundu. Ta hopi kos a sosodé. E fabrikanan ku ta traha computer chips ta hasiendo nan bèst pa oumentá nan kapasidatnan, pero e kos aki ta tuma su tempu. Pasobra lo kosta biyones i biyones di dòlars pa traha mas fabrikanan di chip. Dus, pa logra klara for dje situashon aki, e futuro ta mustra poko skur. Nan ta bisa ku nan lo no por hale ni pa novèmber di otro aña 2022. E shèfnan grandi di e gigantenan den e mundu di teknologia tambe ta na altura dje kos aki. E ehekutivonan di tantu Intel komo IBM resientemente a bisa ku e skarsedat di chip por dura pa dos aña. Otro ekspertonan tambe a bai djakuerdo ku esaki dor di bisa ku lo dura vários aña pa por logra yega na un balanse. Shownan, mundialmente demanda pa mas computer chip a bin ta oumentá pa años i esaki sigur a pinta di ta inevitabel. E trahadornan di chip na Asia manera esnan di Taiwan, China i Korea del Sur ya kaba ta na kareda pa kumpli ku e demanda ku tin mundialmente. Esaki ta nifiká ku nan lo ta esnan ku lo sigui dominá e tereno aki den futuro. E bottom line ta ku loke ta pasando ya kuminsá vislumbrá kaba promé ku e pandemia. Pero tabata e pandemia ku a pone e último drùpel den e hèmber i naturalmente otro kosnan imprevisto ku a tuma lugar hasiendo e situashon mas pior ainda. Nos ta meimei di un tech boom. Fabrikantenan no por kumpli ku e demandanan, anto e problema aki lo no wòrdu resolvé di awe pa mañan tampoko. Esnan ku ta buska outo nobo. pa kumpra i otro aparatonan lo bai keda desapuntá pa e siguiente temporadanan ku tin nos dilanti. Awor lo ta bira interesante pa sa ki e preisnan di outonan i otro produktonan ku te ainda nos por kumpra ku a sobra lo bira. Ki preis un computer lo bira? Pues, si bo tin ku kumpra un dje kosnan ei ku ta usa computer chips, hasi esei awe! Pasobra sea lo bo no haña e produktonan ei pa kumpra na 2022 òf si bo hañ'é mes, lo e kosta bo un dineral. Preisnan di outo secondhand lo haña mas balor? Kiko lo pasa ku tur e agensianan di outo nobo? Nan lo pasa over na outo secondhand? Hendenan lo keda ku nan trabounan? Ta computernan secondhand nos lo haña pa kumpra den e tiendanan di bende computer? Kiko lo pasa ku e mundu di computer pa aña 2022 i 2023? Nos lo haña smartphones nobo? Wel, kuida esun ku bo tin ei pa e no daña òf kai den awa. Kiko lo pasa ku e preisnan? Kiko lo bai pasa presis? Ami no sa. Abo sa? Wel, a ménos ku lo bin un solushon den e korto tempu, e siguiente dos añanan lo no pinta di bira bunita pa e mundu di teknologia. Esnan ku a sifra nan konfiansa den loke e mundu ta ofresé ta keda hopi desapuntá. P'esei Computers Vibe t'ei, pa tene bo na altura kiko ta pasando afó den e mundu di teknologia i computer. Wèl, shownan, ta momento pa wrap up e edishon djawe i bai prepará pa e siguiente edishon spesialmente pa bo. Laga nos bisa te djabièrnè awor i sigui kuida kurpa, pasobra e pandemia ta ainda. Kuida bo mes i tambe esnan ku ta rònt di bo. Laga nos bisa te despues i ayo!